Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, gouvernman morisien finn koumans bann diskision o pli o nivo Leta pou ki Lafrans revinn lor so desizion plas Moris lor so lalis rouz ekarlat. Se seki minis Joe Lesjongard finn dir. E dan enn interview avek MBC, Kevin Ramkalawan, CEO Business Mauritius, finn koz lor bann zefor kontiniel bann otorite morisienn pou asir sekirite bann Morisien ek bann touris avek tou enn protokol saniter ki finn etabli dan laeropor. Enn premie vol rapatriman depi Lafrik di Sid pe arive dema avek 228 pasaze ki pou al an karantenn. E deor varian Omicron prezan dan preski enn karantenn pei lor tou bann kontinan, e finn osi gagn bann premie ka transmision lokal dan Lamerik ek dan Lostrali. Swit a desizion Lafrans pou met Moris dan lalis rouz ekarlat, bann otorite morisienn finn koumans bann demars pou ki Lafrans reget so pozision pou asir repriz touristik ki primordial pou lekonomi morisienn. Dan enn interview akorde a MBC, Kevin Ramkalawan, CEO Business Mauritius, pe koz lor bann zefor kontiniel bann otorite pou asir sekirite bann Morisien ek bann touris, avek tou enn protokol saniter ki finn etabli dan laeropor. 22% bann arive touristik vinn depi Lafrans e sa reprezant enn marse inportan pou sekter touristik. Plis detay avek Sarah Oulou. Moris pe lans enn apel a Lafrans pou rekonsider so pozision. Inn plas li dan zonn rouz ekarlat dan Lafrans. Sa li inplike ki bann touris franse pa pou kapav vinn Moris de manier direk. Nou, nou pe fer enn lapel a sa pei ami la pou rekonsider so desizion, parski toudabor, nou konpran ki pena okenn sekansaz ki'nn fer a Moris ki montre ki nou ena Omicron, alor ki ena boukou pei, azordi ena plis ki 38 pei dan lemond ki ena sa varian Omicron la. Si protokol saniter inn bien etabli a laeropor, popilasion morisienn li vaksine a 90%, selon Kevin Ramkalawan. Moris inn et tre osi proaktif e 2 zour apre ki Lafrans e Langleter inn interdir le vol de Lafrik di Sid, Moris inn fer lamem soz e inn met an plas enn sistem pou ki nou izol bann pasaze ki sorti depi Lafrik di Sid. Moris ena enn bann protokol le pli rigoure par rapor a lazestion de lakriz Covid. Moris enn ti pei, me kan nou konpar li ek bann lezot pei dan larezion, nou bann kapasite, nou linfrastriktir pou zer lapandemi, linfrastriktir saniter, li toutafe adekwa. Posibilite tourn ver dot marse inn konsidere. Azordi, vreman, lapel se ki nou resi travay ansam. Deza, le prive osi pe fer inpe zefor pou zwenn nou bann partner an Frans, pou explik zot lasitiasion. Nou konfian ke lezotorite pe fer lamem soz. Mem an Frans, bann profesionel di tourism, donk bann tour operater franse ki vann boukou Moris, zot pe dir piblikman an Frans ki Moris se enn bann destinasion ki lapli sir e kot bann protokol le pli rigoure ki ena. Biensir, pou bizin ena bann lezot diskision, petet bann marse alternatif. 22% bann arive touristik vinn depi Lafrans. An 2019, plis ki 300 000 Franse inn foul lesol morisien, seki reprezant enn apor enorm avek lefe miltiplikater de sa bann larive la pou lasirvi de bann akter direk e indirek di sekter touristik. Gouvernman morisien finn donk koumans bann diskision o pli o nivo Leta pou ki Lafrans revinn lor so desizion plas Moris lor so lalis rouz ekarlat. Se minis Joe Lesjongard ki finn dir sa zordi pandan konferans de pres gouvernman dan Sun Trust. Minis Finans Renganaden Padayachy finn dir ki pou fer tou pou protez bann job dan sekter touristik lokal. Kont randi Abdel Bolaki. Selon minis Joe Lesjongard, la desizion de Lafrans pou plas Moris an zonn rouz ekarlat, li enn kou dir pou le sekter touristik lokal. Depi lanons de sa mezir la, selon li, le gouvernman morisien finn tou de swit reazir. La desizion de Lafrans, li size a bann interogasion. Parski ki fer Moris, nou parmi bann pei ki'nn pran le pake mezir pou nou konbat sa viris la. Pa selman pou lapopilasion lokal, me pou bann touris ki vinn vizit nou. Zot pou kone zot mem ki nou ena enn protokol spesial pou le sekter. Ziska ler la, kan mo pe koz avek ou la, nou pena sa varian la dan Moris. Sa desizion la, li inzis. Me selman nou pa'nn res an plas. Parski enn sekter extrememan inportan. Nou finn deza ouver enn lign de pourparle, afin ki le gouvernman franse revwar so desizion e finn ena bann diskision o pli o nivo de Leta. E nou swete, nou, ki le gouvernman franse konsider lareket ki Leta morisien inn fer li e revwar so desizion afin ki asoupli sa mezir ki finn pran la. Pou le ministre des Finances, se desizion la de bann lotorite fransez, li kapav frenn larepriz atandi dan nou sekter tourist. Renganaden Padayachy pe dir ki le gouvernman pe swiv lasitiasion de tre pre pou pran tou bann mezir neseser. Deza, nou ti'nn etann Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pou tou sa sekter la ziska Desam. Me nou pe travay pou gete kouma nou pou fer pou Zanvie, Fevriye. Parski de le debi, nou pe fer tou pou prezerv nou kapasite. Nou bi prezerv lanplwa. Le de manb di gouvernman pe dir zot espere ki Lafrans revinn lor so desizion, sirtou pou soutenir sa pilie mazer la de lekonomi morisienn. Enn vol rapatriman bann Morisien depi Lafrik di Sid pe arive demin swar, dimans. Se minis Joe Lesjongard ki finn anons sa. Minis Renganaden Padayachy dir ki gouvernman pe etidie posibilite avans peyman boni fin dane dan sekter piblik pou evit rush bann asa. Li pe demann sekter prive osi fer parey. Toulede minis finn osi komant plizier aktialite politik. Prezidan MSM pe demann a lapopilasion pou respekte strikteman le protokol saniter pou kontre la Covid-19, malgre enn lezer bes dan bann kontaminasion se dernie zour. Joe Lesjongard pe reiter osi linportans de la booster shot. Li finn answit anons enn vol de rapatriman de Lafrik di Sid ki pe ariv Plaisance se dimans swar. Le minis Lesjongard finn deplor enn rimer infonde ek mansonzer, selon li, a larive enn avion Air Mauritius de Lafrik di Sid samdi dernie. Li finn egalman komant la promilgasion de l'IBA Act. Ce n'est pas le Parti travailliste ou le PMSD ki pou kapav montre ledwa au MSM en ce qui concerne la liberté d'expression dan nou pei. Zot pa mem kalifie pou evok le size. Dan lintervansion di Premie Minis, li'nn refit pwin apre pwin bann argiman de lopozision. E li'nn osi donn lasirans ki sa renouvelman d'une année la napa pe viz okenn radio spesifik. Li'nn osi explike le fonksionnman di review panel e li'nn dir, si ena radio ki pa satisfe de la desizion di review panel, zot kapav ena rekour a Lakour Siprem. Mo note ki sa enn kou la, parski le prezidan inn donn so asantiman a sa proze de lwa la, la zot koumans atak prezidan de la Repiblik. Li kler ki azanda de, mo dir li la, sertin dimoun dan lopozision, dan parlman, e sertin dimoun andeor parlman, bann politisien, se kontigne dekredibiliz nou bann institision. Sistematikman zot fer sa. Me mwa, mo kone ki dan lopozision, pa tou dimoun dakor avek sa stratezi la. E mo espere bann dimoun dan lopozision ki pa dakor avek sa stratezi la, parski li enn stratezi danzere, zot resezi zot. Minis Finans Renganaden Padayachy finn li abord le paiement du bonus de fin d'année ainsi que la réunion tripartite lor konpansasion salarial ki pou ena lie merkredi 8 desam prosin. Mo fer enn apel a tou bann anplwayer pou ki si li posib pou zot pey boni de fin de mwa le pli vit posib, pou ki nou donn letan a nou bann konpatriot al fer zot bann asa de fin dane, pou pa ena enn rush an fin dane. Nou, o nivo di gouvernman, nou pe travay pou kapav pey li inpe an avans, E osi, nou'nn pey pou bann pansione an avans deza. Konsernan enn desizion ki nou'nn pran yer dan kabine, mo pou prezid lareinion tripartit avek tou bann stakeholders e nou pou vinn, kom dabitid, avek enn konpansasion kot pou ena enn aksan pou seki o pli ba de lesel. Renganaden Padayachy finn osi exprim so fierte lor le retrait de la pétition électorale de Lomesh Bandhu dan lakour kot li ti pe konteste eleksion des trois élus du gouvernement dans la circonscription numéro 13. E konsernan sa vol rapatriman depi Lafrik di Sid la, li pe arive demin a 19h35 avek enn total 228 pasaze. Apre bann formalite, bann pasaze la pou al direkteman dan bann sant karantenn e dan enn kominike, lapolis presize ki akse a laeropor Plaisance otorize zis pou bann pasaze ki pe vini ou ki pe ale. Akse interdi a bann pros sa bann pasaze la. Plis ki 73% popilasion konpletman vaksine dan Moris. Nou pei parmi bann premie ki pe ofer booster dose a so popilasion. Varian Omicron pa finn detekte lor teritwar morisien, me Moris li lor lalis rouz ekarlat Lafrans. Zordi tanto, les nou koz lor rol bann media ek lapres pandan sa peryod pandemi la. Eski sansasionalism enn sertin parti lapres finn privilezie o pri repitasion destinasion morisienn aletranze? Size la aborde dan sa reportaz la. Cette catégorie rouge écarlate intégrera les sept pays de l'Afrique australe, pour lesquels les vols étaient suspendus depuis vendredi dernier. S'y ajouteront trois pays, le Malawi, la Zambie et l'île Maurice. Sa lanons Gabriel Attal la, portparol gouvernman franse, finn provok enn ond de sok a Moris. Eski nou pa bizin demann nou kifer? A se zour, okenn ka Omicron pa finn detekte dan Moris. Depi lareouvertir de frontier le 1er oktob dernie o 30 novam 2021, Moris inn anrezistre larive plis ki 120 000 pasaze. Dapre Minister Lasante e Bien-être, 175 pasaze finn teste pozitif a la Covid-19 a ler arive a laeropor, bann ka inporte inikman. A se zour, okenn touris pa finn kontamine a la Covid-19 dan lakominote lokal. Apre ladekouvert enn nouvo varian Omicron, konsidere kouma preokipan par l'OMS, Moris inn pran ladesizion ferm so bann frontier avek Lafrik di Sid ek sink lezot pei, asavwar la Namibie, Lesotho, Botswana, Eswatini e le Zimbabwe, le 28 novam dernie, o mem tit ki Linion Eropeenn ou ankor Langleter. Se pou minimiz bann risk ki sa varian la rant Moris. La Réunion finn anrezistre so premie ka Omicron le 22 novam dernie, enn pasaze an provenans de Mozanbik ki ti tranzit par Moris e ki ti teste negatif a Moris le 19 novam dernie. Lil de La Réunion ki kont a se zour de ka konfirme d'Omicron. A se zour, 73% lapopilasion morisienn inn resevwar le de doz de vaksin kont la Covid-19 e plis ki 111 000 dimoun finn resevwar ladoz de rapel, malgre lavaksinasion e bann mezir ki finn pran pou anpes lapropagasion Covid-19 e so bann varian lor teritwar morisien, Moris finn kanmem plase lor lalis rouz ekarlat de Lafrans. Bizin kone ki bann chaîne d'information bien repite dan lemond kouma BBC, Reuters, AFP, France 24 ek RFI ena bann korespondan a Moris, zot responsab veikilan ainsi limaz de Moris lor lasenn internasional. Ki finn pous Leta franse pou ariv a enn tel desizion? Enn releve de lakouvertir mediatik e de lapres morisienn sa bann dernie semenn la, li revel boukou kiksoz. Lapres morisienn li osi li aletranze ou li raporte aletranze, e bann tit enn seksion de lapres, zot plis ki evokater. Ke se swa dan bann zournal, dan bann edision anlign ou ankor lor bann rezo sosio, enn seksion lapres, eski li pe fer sansasionalism o detriman repitasion Moris deor? Sertin lezot zournalis morisien azir kouma korespondan pou bann chaine televizion vwazin, kouma Antenne Réunion. Sa bann zournalis ki tret bann size kouma gestion de la Covid-19 a Moris, eski zot pena laresponsabilite pa met an peril lintere nasional? Reportage de notre correspondant Jean-Luc Émile. Devant l'ampleur de la situation, dans les rues, la peur s'installe. Et c'est très dangereux. Faut bien faire attention. Vous me faites avoir des frissons. Enn lot reportaz ki fer swit a selwi de nou konfrer morisien korespondan pou Antenne Réunion dekouraz klerman bann Reunione vizit Moris. Dans ce contexte, une question se pose : faut-il faire une croix sur la destination Maurice pour les vacances de Noël ? Je n'ai pas envie de partir à Maurice. Il y a le microbe, il y a plein de trucs. On entend l'actualité, donc c'est pas agréable là-bas, quoi. A enn moman kot tou bann lekonomi dan lemond pe evertie a releve fas a lakriz ekonomik ki finn anzandre par lapandemi, responsabilite lapres, eski li pa angaze? Enn kestion ki merit bann repons. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. To iresponsab lor larout. Move dimal. To fer exse vites. Move dimal. To gagn kontravansion enn lor lot. Move dimal. To bwar ek kondir. Move dimal. Avek ogmantasion aksidan ek viktim, aster lalwa pli sever. Fer atansion, lamann finn ogmante. Ena prizon ek mem diskalifikasion. Napa zwe avek lavi bann inosan. Nou tou ansam, anou fer enn mari zefor pou redwir nomb aksidan ek mor lor nou larout. Pa bliye, to roul mal, move dimal. Avek KFC Friendship Bucket, partaz to plezir, partaz to lazwa, partaz to lamour. Découvrez le KFC Friendship Bucket avec ses popcorn chicken, tenders et nuggets. Finger licking good, KFC. E konsernan bilan Covid-19 dan Moris, finn anrezistre 105 nouvo ka pozitif sa dernie 24 er la. Finn ena trwa admision lopital ENT ek enn desarz, 41 admision pou bann lezot lopital rezional ek 30 desarz. 929 786 dimoun finn fer premie doz vaksin, 897 719 deziem doz e 115 096 zot inn fer zot booster doz. Bann nouvel deor, varian Omicron prezan aster la dan preski enn karantenn pei lor tou bann kontinan. Finn osi detekte bann premie ka transmision lokal sa varian la dan Lamerik ek dan Lostrali. Sa dernie 24 er la, Lafrik di Sid finn anrezistre plis ki 16 000 nouvo ka Covid. E varian Omicron li dominan. Bann otorite saniter sidafrikenn inn signal enn ogmantasion bann kontaminasion se bann zanfan e pa kone pou linstan si se akoz Omicron. E yer, Lafrans ti anrezistre enn douzenn ka konfirme infeksion avek nouvo varian. E Emira Arab Ini finn sign enn lakor pou aste 80 avion Rafale ek 12 elikopter depi group franse Dassault Aviation. Pandan vizit prezidan franse Emmanuel Macron yer dan Dubai, enn komand plis ki 16 miliar dolar. Es nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn divan modere lor larezion. Previzion, letan pou bon zordi tanto avek ti lapli izole lor bann oter. Tanperatir minimal pou varie ant 19 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 e 25 degre lor lakot. Letan pou bon demin, tanperatir maksimal pou varie ant 27 ek 29 degre lor plato santral e ant 31 e 34 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest a 20 kilomet er. E lamer pou move andeor resif avek laoul depi sidwes de 1 met 50 oter. Lamare pou ot demin a 1 er 35 ek 13 er 3, li pou ba demin a 7 er 20. Demin, soley pou leve a 5 er 21 e li pou al kouche a 18 er 39. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaine MBC.